Assalamu alaikum. Aijja ekkán endilla sis loi házir óiyi, ziyán niki Kuranor mazé mention goijjé, Kuranor mazé zihir goijjé dé. Ekkán wakiya yián loiyaré añárar Ruáingar story loi borabor. Añáráre zeén niyalai diyé, taráre yó héen niyalai diyé. Tará keéngorí loiyé, tará hondilla gorí lidar baiccé, Allaye edde honnánore fosón goijjé. Yiánor mazé beggún goillá asé. Aññí beca beci imam ókkolore yar age push goijjí, encourage goijjí de eriya. Hár madrasa, hár mosjid, fottí ekkánor mazé yián hoibálla, kiyólla gairot foida goríbálla. Añárar anewala nosol óite, ehón óite, hár zone zani fare fán. Añáráttu ehón ki gorá foribó de híyan, yiántu buzá za. E ayat ibáttu añára buzí faijjúm. Hétolla onoráre request gorá zadde, onorá ze zeddúr fare eddúr share goró, oinno gín loi aijjar gán loi aró beci bec kom. Onorá beci fúinno de táit fare Jalutor ar Talutor wakiya yián, Kuranor mazé mention goijjé de Sura Al Bakara hoó de híbar mazé. Toi aññí main gán héçe hoiyí de yián hoói diyé na. Zibá koume Amalka bóli hoó eggúa koum accíl, Jalutor koum. Ibá bedeni eriya, beci hórak koum. Endilla hórak koum de ar uggúa koumoré dei no faittó de híndilla koum eriya. E Jalut lidar accíl de ere, Jalut beci takotwor, beci bolola accíl. E Jalut hoó de ibáye baijjaiyaré gór bari beggúnun loi félai, arekkán zagar mazé duñrai di félaiyé Boni Israil hoó de, e Boni Israil koum ibáre. Musa alaihissalam zonor baade hín itará beci jahaliyot zettót fori giyé, Allaye híyan ar taráre ze azab ainníl de. Kiyólla ebadot gorá bondó gorí félail, ezone ezone mana bondó gorí félail, Allaye soiyé de hé mosjid no soler, burar mazé lami giyói, héen zeén zettót fori giyói, Boni Israiloré e Jalutor áta zulum Allar hókum eriya. E Jalute kessúre gulam banai félaiyé, kessú gura, bebi, gura, fuain, tuain, bout zulum goijjé re añáráre zeéndilla goijjé hí. Yáttu aró ki beci óile ki oinno harone beci zulum goijjé engor. Toi tarfore itará tái no fari aré giyé goi. Ela ze zagar mazé refuji boni aré táke, zaga yíanor mazé bout táikke. Tákanor baade endilla gorí gorí táitam ni añára goi baade ei Boni Israilor zedún murubbi ókkol asé, bodda bodda, ítara beggúlun koum thiya giyaré aiccé. Héka zomanar mazé uggúa nobi aiccé, Camul alaihissalam. Íbaré Samiyul hoó de eriya eçé Baibolor mazé. E Camiyul alaihissalamor eçé beggúlun aiccé. Aái baade hoó de, ó Camul alaihissalam, one añárálla uggúa lidar baso, añára engengeri hotókkal tái faijjúm, añára larái lami zaigói, añára larái goittó sai, añárar decót añára zaitó sai. Héen zettót hoiyé Camul alaihissalame hoó de, ói onorá larái goittó soó de ói. Ze fáisalagan lowa zaibo, zaré dóro lidar basá zaibo. Onorá hín zodi añára zodi, aññí zodi gorí de óile, onorá yíanoré manibá niya? Héen zettót hoiyé noké mainnúm. One zeéndilla hoó, héndilla añára mani zaiyúm. Añárar fuain, añárar fuziyain, añárar gór, bari, dec, beggún hárai félaiyí. Añára larái no goillé añára ín no faiyúm. Añárattú yían hámaká gorí za foribó, gorí zaiyúm. Héen zettót mazé hoiyé, Allarottú ohi aiccé de, ohi de féçaiyé de hondilla, one basó, zibá Talut asé, Talutoré basó. Toi ela Talut hoó de íba hondilla manúic ela buzái di aññí. Talut hoó de íba uggúa kéti goittó de, goór goittó de gorib maincór fua. Kintu elómot barik, takotot barik, uthal. Maincé 10 zone ibáya lidar laikká. Héen goiyaré basí loi fare de héndilla accíl. Beci kodor goijjé de uánor ek lomboror mazé elóm, dui lomboror mazé imandari, tin lomboror mazé gaa fiçi. Allaye hé zobanan loti héndilla maincóre lidar tuli tó de. Elómot, gorib maincór fua de edda, elómot barik buli, gaa fiçi háitte buli, Allarottú ohi aiccé de Talutoré basó. Ela Camul alaihissalame Boni Israil beggún dola gorí ar ítararé fúnai diyé. Onorár lidar óibo de, king óibo de, ibáya. Talut óibo de. Ala guzora cúru maincé. Ama, añára hoó de endilla hoó de, hoçé hoçé añára hoó de bacágiri hándanor manúic, añára hoó de raza goijjé de manúic, ogucíye hoór, ogucíye hoór, aññí hoó de tuáñgor manúic, te ibá hoó, aillare honó maner de. Ama ín no faribó. Te ar kessúye hoór, horammonir fua, dosánar fua, ítattú ki asé de, íte ki gorí faribó de, hoittór dhílla sirasiri gorá cúru. Honíkka no mane, honíkka accept no goré. Ela Allaye toó faisala bodoli no fela. Ela Cámul alaihissalame hoódde, bout dhílar mazé Baibelote dhíla likké, Kuranote dhíla likké. Toi héntu main gán hoóide aññí. Cámul alaihissalame hoódde, endilla hoódde óile onorá híbaré kiyén óile leader manibá de. Híba leader buli hoór, híbarattu leader laikká de yían ekkán honó ekkán sabut dahá foribó. Hé zettór mazé hoiyé ibá elan goijjé de, koum inoré tuáñra héndilla óile aiyídde háilla dol óiyum. Ze niki barik dahái faribó, leader laikká, ze barik sis dahái faribó, taré leader diya zaibo. Hé zettór hoiyé ela bacágiri goijjé de, endilla tuáñgor manúcor fuainde, tuáñgor gucí ókkole ítara ela mehénnot gorá cúru bóle banaité, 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 binná dahá foredde, ama aññí dahái faillé aññíyo faijjum de, héndilla sis ókkole ítara becá beci zorai, raitor bútore. Ela Allarottú ohi aiyé de hondilla, Jibrailor áta foóñsai diriya. Jibrail alaihissalamor áta. E Jibraile direct tabute sókina zibá asé, híba Cámul alaihissalamoré diyé, en hoór. Híbaré diyé de kiyólla, ó zibá Talut asé, Talutoré dibálla, Talutottú kessú nái. Toó Allaye Talutoré leader banaiyé de, en gorí diyaré. Kuranor mazé direct eddúr baçír mazé hoói diyé de, tabute sókina ibár átor mazé asé, en hoói Cámul alaihissalame dahái diyé. Toi sairgúa firistáye hañdók goríyaré, híbaré de asé, beggúnor muúntu aiyaré diyé gái. Héçe Kuranor mazé héinla mention goijjé. Ar kessú expert ókkole héçe ekkán hádisottu bout dhíla no niyalaniya, te endilla goríyaré yó hoiyé. Tabut hoóde ki sai? Tabute zibá sókina hoóir íba ki sai ela? Musa alaihissalamor edde Harun alaihissalamor endilla sis bis, Allar kuduroti sis bis. Híbar mazé accíl de, íbaré bicí mainto, híba loiyaré larái goittó de muúntu diyaré, Boni Israile hár mikká ziti zaitói. Zettór niki e Jalute ítararé dóngco gorí mari zuñrai diyé de ottór mazé hítara íbaye hára felail. Híbar átor mazé ói gilgói. Tabute sókina zettór mazé ela íbar átor mazé diyé, íbaye zettór mazé dahái faijjé ar ítara ezzonó dahái no fari. Ó ma, zibá añára hára felail íbar, íba ekkán íbar átot. Héen hoói baade zibáre añára mani, ibá ken ibár átot bóli beggúne Talut hoóde íbaré leader mani loiyé, faini loiyé. Toó Allaye, Allar kuduroti dahái, Allar mujuza dahái, héndilla goríyaré Talutoré leader banaiyé. Maincór hotá no fúne, decóttu héçiye no saá de edda hotá no fúne, kiyólla híba laikká de héçiyar bútore elómdar óiti, gafiçó óiti, imandari óiti. Hétolla híbaré ki baiccé de, leader baiccé de. Hé zobanar loti Allaye edde nize baze profisar anewala nosol zedún aibó, ummot ókkol, iín beggúne yiánoré follow goré fán. E ayat ibá nazil goijjé de. Ibáre zettór mazé leader basi félaiye Talutoré, confirm ói giyói. Toi ela training diya cúru, training dite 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 ela beca beci manúic loi gona, ére count no dahá, gona no dahá, beci manúic training diye. Donor baade laráilla ela uar funai diye Jalutoré. Ekkán zaga, ekkán zaganor mazé larái hoçé goríbo de, hítara fura funai dito. Dini torfóttu e zagat goijjum de hoi. Ehón de ede sur gorí mari zagói, hílla no. Hékar zobanar mazé beggún larái hílla accíl de. Ate ítara zaga ekkán confirm gorí baade yiánor mazé larái goijjum de buli hoi, zaga yiánor mazé laá no forer. Héçe bodda bodda moidan fara forer. Héçe ekkán sóra fara forer. Hattú Talutor zibá armed forces asé, laráir force, iín beggúnottú taráttu yián fara forer. Yián no fara fara gottú Allattú hoi aiccé de buli hoilla, onoráre test gorá zaibo, test gorá zaibo de, mani endilla fólana zagattú tuáñra óran ói baade, ziyán ki naar aibó, ziyán sóra aibó, sóra yiántu faní hom há foribó, beci laiggé de óile ekkini gorí hái faribá de. Hé andase Talut hoóde íbaye funai diye, híbar fóuj ókkolóre. Funai donor baade héçe kessú kessú de asé endilla asúa ulda fulda manúic. No mane de, larái goittó mon no hoódde, endilla beci nái niya. Añára tuáñrar dóri to mori dóri faribá. Toi híndilla híndilla maincé de asé faní kesi há félaiye. Ela kesi há félaiye de, ela beca diya maincé faní kesi há félaiye. Taráttu bóle faní hái baade aró forana mar hoódde. Allar to híndilla gorí diye de. Toi ela zibá Talut asé, íba basi félaiye, faní no há de hín loi, hái de hín loi. Basi félaiye de, ére beci hom manúic faiyé de imandar. Imandar gine Allaré mane de, híine no há de. Beci hom manúic. Toi kessúye honó count no dahá, kessúye expert ókkole kemmen goródde, antas goródde, 313 zon. Zen niki añára nobi yar age 313 zon loi goijjíl, héinla hoito sar. Jalutottú de házaro házaro. Ela ítara 313 zon manúcor loiyaré moómikká ozi aiccé. Añára zaiyum, añára lorai goijjóm bóli, íin loiyaré aiccé. Aññí saádde eçé fóc beci hín, beci muthá fóc. Ela Jalutor tura no hín. Dekó de turariya, Jalutor turaiya. Ela Jalutoré dekíyaré ela itará ammák fóñth ói giyé, fóc dekíyaré. Ó bazi, añára no faijjóm, zailé gom óibo. Te ela ar kessú imandar asé de itará hoódde, hé, yar age hoódde hom, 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 hom fóc loi Allar modot loiyaré hoódde inle, inle fóc ókkolóre ziti faijjé, añára faijjóm. Kessú hoódde. Dhaibár bútore Daud alaihissalam accíl hoicca juan fua, uggúa gura fua, Debid hoóde eri Baibelor mazé. Zibá niki Jalut asé, íba guzara cúru. Hé, héndilla gairot ola táile, héndilla tuáñra hoóde giya táile, tuáñra honó zindigi no faribá, eduwani manúic mon loiyaré aiyaré tuáñra honó zone ki goró? Héndilla fait goró. Te baade tuáñra zittódde óile tuáñra, añára, aññí cún zaidde óile añára cún. Hé zettók hoiyé honikka no aiyé dhoóre. Hé tunor mazé Daud alaihissalame Talutoré hoódde moré ezazot do. Héen goiyaré íba ezazot de félaiyé, gura fua. Híbattú ekkán hé kán zomanar mazé ekkán ki accíl, gulal accíl. Fakkáre ere maitto de, dola diyaré. Engorí fakkáre ere maitto diyaré dekódde ílla. Tarfor muúntu giyé zonor baade Jalute hoódde, ettiri manúic ibáre mui no marim, molla de zolda háni óibo, ibá ki? Zagói uçá, mui toré no marim, gura fut uggúa. Ela tunor mazé Daud alaihissalame hoódde, Allar modot loi aññí toré maijjúm de. Tire na hoicca fua íba. Hé tunor mazé Daud alaihissalame Allar nam loi gulai loiyaré fakkáre ere, ere bútore cíl golai diyaré maijjé. Maijjé kualor suksa entú kualor lamattú góli, ókkor ma fisóttu neeli giyói. Fisóttu neeli giyói, dorong gorí fori giyói. Honnúa? Jalut, ettura manúic. Fori zettór mazé giyói, ela hé zomanar mazé lidar zodi fúrai giyé de óile ar uno no goittó dáitou. Ela ibár fua zedún asé edún dái giyói. Ela dái giyói mokka zeti giyói de Daud alaihissalam tará. Ela tarfore itará wafes nizor decóre faiyé. Zeéne bók laráilla toiyari gorí aónor baade, ezzon ezzon aónor baade faile fók, larái goittí ódde Allaye tará zit dito. Ibá yián Allaye goijjé dua. Hétolla Allar ekin gorí goillé garanti zite de yián. Beci hádis asé, ibá añárálla beci thú goré. Itará boói no táke, añárar dóilla. Zeto zon asé, héto zon loiyaré jahátor mazé lami giyé Allar bole. Kintu kiyán hoi faribá, héka dousúrir accíl luwa larái. Ehónor zobana ma teknolojir zobana ma. Hétolla teknolojiré yó mani añáráttu priority diya foribó. Kiyán bec hon diya? Teknoloji, zobanar hísabe teknoloji mazé ziín estemal ó, híin zoruri beci ówa. Toi híinoré zu gorí ar lama foré diri, añára de beggún boi táki endilla ari, añára faltu ki, añára de faltu e zobanar ma no accíl ówa. Eddur hoilam de yiánottú ki buzí faijjó? Endilla gorí ar lidar banai de ala báfi so, hondilla gorí ar añára lidar basir. Islami torika yó nai. Duniyair mazé ziín niki international community ye democracy buli hoiyar de asé, uggúa law banai, ibár mazé yó nai. Zarínte lidar boni no fare, zibá laikká, híbare gorib maincór fua óile yó, yiántu main hotá aiyér de. Hé gorib maincór fua óile yó íbare bana foredde. Oinno decór mazé só, bút goré de at least duwá tábo, fañssúa tábo, 10fúa de asé party. Héntu bútottu e partittú 10ana lidar óibo, e partittú 10ana lidar óibo. Héndilla hoiyaré folana lidar engori agottú elan gorí de félaibo. Te baade héntu ki MP ókkol tulibó de. Toi ze lidar uore fosón goríbo, hé MP ókkolore bút dibo de. Ar kessúe direct president endilla Iran tiran ma direct public e basi félaibo de. Lidar fañssúa tuille zare fosón lage tare dibo de. Decóitta thíyaye bút dibo de. Héndilla goríyaré duniyair mazé ehón lidar basé de. Agor zobanar mazé zibá elome tolome, zibá niki barik accíl, híba ma híbare dito de. Gorib maincór fua óile yó. Ehón zibá laikká beggúnor ottú híbare di, duniyaiye siné de, híbare muúntu diyaré toi baade bút goré de. Buijjó buli acá gorír, eçé bútore kessú zodi ekká ekká golti óile yó, onora maf gorí diba, yián sirif gairetolla hoó giyé de, beci moulovi huzur ókkolottu mocuwara lonor baade. Ókkole yián gana zani félai, zibá boro boro sairkúa añára kitab mani de asé, ar zibá Tourat asé, íba Musa alaihissalam olla nazil óil de, zibá Zobur asé, íba Dawud alaihissalam olla nazil óil de. Dawud alaihissalam ekka honó larái goijjé de ekka honó nobi no, fisóttu óiye de beci bekkúa namor king baccá óil. Toi tarfore zibá Injil asé, íba Isa alaihissalam olla óil de, zibá Jisus hoó de iri Kiristan ókkole. Zibá akéri kitab asé, íba óil de Kuran. Muhammod sallallahu alaihi wasallam olla nazil óil de eriya. Assalamu alaikum, eddur, dua mazé yad rakíba, faille share tiyar goríba de eriya.